itibo ase miaka etano egocha nabo nyiroche na ase miaka etano egocha ntogotwara pare kuruku egopenigu ntokoyetwara pi kero mwananchi wekenjoy accessibility yepara egento gia kabere nsoko tikutukana na yemo amacha agotonyanse osebwate isosera ase miaka etano egocha ase miaka nande nde etano egocha because onye boni gana nasoire miaka ene na rosiri over 30 igo igugwe spring ya chinchiereti igoroche miaka egocha tingorete ki nakori ase miaka egocha intagete na bono ase oyo naruseti geti ebintu aroseti una bono ECD biri aroseti biyonsi pi mpaka ebi narosiri biba innovated bitware facelift erinyia ende bitware ward ya itibo erinyia etari ebwata ECD enyia etari buna yarenge gochimaye kulingana na budget gaito akukaragake